Og veist, hérna hveita á sig og hérna eru fréttamennir. Og þarna þeir fá leyfi sko að komast þarna inn. En ekki Ari. Það svo leiðilegt. Því að Ari á það skilið að fá að komast inn. Því að hann að bjarga heiminum. Stundur þolið ekki. Ég skuli vera svona mikill rugludallur. Ég er svo ruglaður. Ups. Ég má ekki láta lögregluna heyra þetta. Gæti tekið mig fastan. Ups. Þetta var nú frekar kynferðislegt. Oh my god, maður má ekki segja orð. Jesus minn almáttur. Lögreglan í Puerto Rico er allan sætari heldur en hér. Sætari, segir lögreglumann þarna í Puerto Rico. Líka svo góðir, þeir fylgdu með, einn þeirra fylgdu með hérna upp að strætó. Þannig að það var ekkert mál, sko. Okidoki.